«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Озеро. Күл. Озеро. Күл. Озеро Аслыкуль. Аҫылыкүл. Озеро Аслыкуль получит особый статус как место обитания редких птиц. Аҫылыкүл һирәк осрай торған ҡоштар йәшәгән төбәк булараҡ махсус статус аласаҡ. Озеро Аслыкуль получит особый статус как место обитания редких птиц. Аҫылыкүл һирәк осрай торған ҡоштар йәшәгән төбәк булараҡ махсус статус аласаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».